Donc aujourd'hui je vais faire une nouvelle vidéo pour pranker Lauriane. Oui, je n'ai qu'un écouteur. C'est ridicule. Voilà, elle est là-bas en train d'écouter de la musique devant le miroir avec Marie-Alice. Donc son slime. J'ai pranké son slime. Je vais la pranker pour son slime. En fait, j'ai mis de la peinture orange. Je vais lui faire croire que en fait je l'ai jeté à la poubelle. Il est beau comme ça. Elle aime pas trop la couleur, mais il est très beau. Donc voilà. Je vais cacher sous le lit. Parce qu'elle, quand je fais des pranks, elle pense jamais à regarder sous le lit. Donc voilà. Marie-Alice, tu veux dire coucou? Coucou. Voilà. C'est bon? Oui. Vas-y. Fais comme ça. Appelle Lauriane. Non. Lauriane! Viens voir s'il te plaît. Elle était dans le salon. Elle est partie dans le salon. Non, viens ici. Elle était partie dans le salon. Ouais. Avec moi. En fait, tu vois, ton slime. Mon slime, quoi? Je te préviens. Fais vite ta phrase parce que là, je te. Avec moi. Ah, salut. De merde. Oh, salut. Ton slime, j'ai fait n'importe quoi. Tu peux répéter? T'as très bien entendu. Non, j'ai pas bien J'ai entendu. mis de la peinture orange, Ma de la couleur, farine, la couleur orange là, c'est la couleur que je du déteste. sucre, du sel, Du de sucre. la farine. Du sucre. Oui. Du sel. Du sel, ça va De devenir la liquide farine. avec ça là. Bah, Tu il sais pas? était liquide. Puis Alors, j'ai rajouté du liquide vaisselle, mais de la lessive et du savon. Plus du dentifrice encore. Et des saletés. Des perles aussi. Laisse-moi. non, je te laisse pas. Il est tout liquide, alors je l'ai jeté à la poubelle. Non. Je l'ai jeté à la poubelle. Les petits, regardez pas ça. Elle m'a fait des guillis. Non mais c'est qui t'appelle elle là? Moi j'ai un prénom. Je l'ai jeté à la poubelle du coup. Viens si je te fais te donner une de ces tartes mais. Non, pourquoi tu rigoles? Parce que c'est marrant. C'est marrant. Si je te fais mal à la poubelle, c'est pas marrant. C'est marrant parce que c'est un prank. Ton slime il est là. Non. Par contre j'ai vraiment rajouté de la peinture orange. En vrai, t'aimes bien la couleur orange. Pas du tout. La peinture. Non mais bon, malgré que c'est un prank, j'aime bien la couleur. Tu vois, elle aime bien. Bon, je me vengerai hein. Ok, peut-être tout à l'heure parce que moi dans 10 minutes je reprends les vidéos. Voilà. Pendant. Ma vengeance elle sera fatale. Fallait pas faire ça ma chérie. Mais par contre, si genre ton téléphone il est cassé, ou si genre ton téléphone il est à la poubelle, ça par contre c'est pas faux. Ça par contre, hein, parce que. Donc voilà, son slime est très joli. Très moche, ouais. Arrête, t'aimes bien la couleur. Bon vas-y, moi je réécoute ma musique là. Ok. Bye.